Ơ, khua čim kôt kơ anai. Ưm ñu boh, yua kơ boh ñu anai. Arăng pioh tŭ lač yơh anŭn ñu djai. Dah ayŏng hŏ pioh tŭ lač mă mơ̆ng anai ayŏng pioh. Ayŏng ưp čơ̆ng mai ayŏng bar kơ ñu ta blơi tŭ hua ôh. Ñu tip soh mơ̆n yơh. Anai ta lông lăng đôč, lăm 20 thŭn kar hăng grơi đôč ñu čeh, hăng kar đôč ñu čeh, ƀơi yơh. Lông bưng anai tip anai ƀĭ, yua kơ tơlơi ñu iu yơh. Tơdah ta blơi tơlơi arăng ưp mơ̆ng mai ñu hmâo anai ai hăn yang ba kơ ñu ñu hmâo iu ôh. Pioh tŭ lač hŏm lăm, duăm lăm. Em kơ ôh djai lĕ. Anai, thâo lăng đôč anai, anai, tip ha. Ƀă tip ha, ta ñu thâo čoh anai, kơ ñu ka thâo čoh, thâo kơnăn ôh. Kơ đăm mê đe čim, mah lăng, rŏng čim wăt. Yuan yua čim kôt. Kơ khua čim kôt kơ anai. Kơ anai nao wăt. Nging, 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 nging. Grê čeh. Yua ngă đin ia tang đê. Djai lah boh. Anai biă biă kơ ñu plŏk. 20 thŭn kar hăng kar čeh. Ană ƀŏk ñu, ană ƀŏk ñu. Nŭ yơh anai, yang kơ ană huang anai, anai blơi, order ană huang. Sau thì có hê ép ană kơ anŭn. Ană ta ngă. Ngă ta pla hua čor, sô, hua roh, hua ƀat. Čoh yơh, pap. Tip tĕ mơ̆n ha, thâo anŭn anai. Lăng anŭn. Tơ ñu hơp lăp anŭn thâo krăn yơh, anai čah thŭm hrơi. Mơ̆ng ñu čeh. Čang bơrčuh. Gak hmâo bơrčuh. Krô rĭ. Čah dua klâo hrơi. Dua hrơi, klâo hrơi, pă hrơi čang. Anŭn, tơpĕng, tơ ñu čă blô prŏng đơ mĭ ñu, ta in yơh. Anai, tơ anŭn, anŭn, ka thâo krăn ôh, tip hă, tip hă, lăng đeh rơ̆ anai yơh. Ñum ia mơ̆n lah ƀă anai. Čah čoh ñum ia, čah čoh ñum ia. Prŏng anai, hộp anai, hộp pơ anai, arô anai, blơi anŭn, anŭn ăm ñăm ñu anai, kơ mă tơ anai. Prŏng đu kơt. Tah ñu lui hĭ tơ mơ̆n anai, pă mă grê, ñu ngum biă anai, kơp grê, hơčăt ñu. Kơ tŭp yơh anai.